Tere! Mina olen Toomas ning selles lühivideos räägin lõigete tegemisest vabavaralises tarkvaras BIM-Collab Zoom. Tarkvaras on lõikeid võimalik teha mitut moodi, siin videos vaatame nad ükshaaval läbi ja räägin veidi ka olukorra spetsiifilistest vajadustest. Esimesena vaatame tavalist ühekordse lõikepinna tegemist. Selleks tuleb vajutada sellele plussmärgiga ikoonile siin üleval paremas nurgas. Kui klõps tehtud, muutub kursor pipeti sarnaseks ning nüüd peaks valima pinna, millega paralleelselt lõige luuakse. Teeme lõike näiteks sellele seina tasapinnale. Tekib helesinine tasapind, mis ei ole veel aktiivne. Et lõiget edasi-tagasi liigutada saaks, tuleb see kõigepealt aktiivseks teha. Klõpsame korra lõike pinnale ning nüüd muutub see lillaks. Kui nüüd vajutada vasaku hiireklahviga lõike pinnale ning seda all hoida, siis saab lõiget liigutada. Lihtsam viis lõiget liigutada ilma seda aktiivseks tegemata on hoida all Ctrl või Command klahvi ning liigutada hiirerullikut. Ühekordse lõike tasapinna puhul on vahel kasulik tasapinna pööramine vastupidises suunas. Selleks tuleb vajutada parema hiireklõpsuga lõike graafilisele kujutisele ning valida Flip Section Plane. Nagu ekraanil näha, siis lõige pööratakse vastupidi ja nüüd on näha kõik elemendid, mis enne olid välja lõigatud. Oletame, et oleks vaja veel ühte vertikaalset lõiget praeguse tasapinnaga risti. Selleks vajutame uuesti plussmärgiga ikoonile ning toimime täpselt samamoodi. Valime seina, millelt tasapind võtta ning klõpsame pipetiga selle peale. Nüüd on meil vaates 2 lõike tasapinda. Lõigete tegemiseks on ka alternatiivsed võimalused. Ja üks nendest oleks parema hiireklõpsuga vajutada mõnele elemendile ning valida menüüst Create Section Plane. Siin on oluline, et eelnev lõike tasapind ei jääks ette, vaid element oleks reaalselt hiireklahvi all. See tekitab lõike samal viisil, nagu eelpool mainitud paremal ülanurgas asuv ikoon. Aga vast kiirem lahendus oleks kasutada klahvi kombinatsiooni Ctrl või Command plus Alt plus P, ehk viidatud inglise keeles sõnale plane, eesti keeles tasapind. See loob samasuguse pipetilaadse kursori ning saab klõpsata vasaku hiireklahviga soovitud pinnale, et tekitada lõige juurde. Soovitan soojalt kasutada lõigete tegemisel klahvi kombinatsioone, kuna nii muutub töövaag palju sujuvamaks. Üks mu lemmikuid viise lõikeid teha on kasutada niinimetatud lõikekasti või inglise keeles section boxi. See tekitab kas mudeli või elemendi ümber lõikekasti ehk 6 lõike tasapinda korraga. Kõige mugavam viis seda teha on klahvi kombinatsioon Ctrl või Command plus B ehk inglise keeles box nagu kast. Sellisel juhul saab automaatselt kõik tasapinnad korraga kätte ning on hea teha nii horisontaal- kui vertikaallõige mingist asukohast, mida soovitakse lähemalt vaadata. Siinkohal tasub tähele panna, et section box tekitatakse vastavalt kasutusviisile. Kui mitte ükski element ei ole valikus, siis tekitatakse section box terve mudeli ümber. Aga kui võtta valikusse näiteks mõni konkreetne element ja vajutada siis Ctrl või Command plus B, siis tekib lõikekast selle elemendi ümber väikese varuga. Kui meil on näiteks horisontaallõige juba tehtud ning tahame saada mõnest ruumist kompaktset terviklõiget, siis näiteks klõpsame sellel laual siin, kuni see muutub siniseks ning vajutame Ctrl või Command plus B, millega tehakse laua ümber kompaktne lõikekast. Nüüd võime natuke nihutada lõike tasapindasid ükshaaval, et terve tuba oleks lõikes sees, või natuke kiiremaks suurendamiseks hoiame all Ctrl või Command klahvi ja keerame hiirerullikut üles. Siis liigutatakse kõiki tasapindasid korraga. Eelmist lõikekasti tehes võis tekkida korraks segadus, et miks ei saa seda laua elementi valikusse võtta, vaid pilt läheb lillaks. See on sellepärast, et hoopis meie olemasoleva lõikepinna graafiline kujutis muutus aktiivseks ning see oli justkui nähtamatu sein, mis ei lasknud lauda valida. Et lõike tasapinna olemasolul saaks eraldi mudelis olevaid geomeetrilisi elemente valikusse võtta ning nendega toimetada, peaks lõikepindade graafilised kujutused ajutiselt ära peitma. Selleks on kõige parem viis kasutada jällegi klahvi kombinatsiooni, milleks on Alt plus P. Alternatiivina võib teha kas parem klõpsu lõike pinnale ja vajutada Show Hide Section Planes, kuid eelistatud meetod oleks kasutada kiiremat klahvi kombinatsiooni. Nüüd peidetakse kõik lõike tasapinnad ära, kuid lõige ise jääb alles ning saab kõiki soovitud elemente valikusse võtta ning vaadata nende info sisu või siis nendele teha ümber section boxid vastavalt vajadusele. Kui soovime lõiget kohandada või muuta, siis tuleks vajutada uuesti Alt plus B ning lõikepindade graafilised elemendid tulevad uuesti nähtavale. Töövoos kasutatakse seda väga tihti, et saaks töötada nii lõike sees olevate elementidega kui ka korrigeerida vaateid. Kui soovitakse näha tervet mudelit, aga ei taheta olemasolevaid lõikeid päris ära kustutada, siis võib kasutada sellist klahvi kombinatsiooni nagu Ctrl või Command plus P. Siis peidetakse ajutiselt lõike tasapindade graafilised kujutised ära, kuid ka lõiked, ehk nähtavale tuleb terve mudel ilma lõigeteta.
Seda ei tohiks segamini ajada eelmise käsuga Alt+B, mis peitis vaid lõikepindade graafilise osa ära ning lõige kui selline jäi alles. Lõikeid saab teha ka kalde all, selleks on 2 võimalust. Esimene neist oleks otsida referentsiks kaldu olev pind ning sellele vajutada. Siin näiteks vajutame Ctrl või Command + Alt + B ja valime kelpkatuse pinna. Teine võimalus on juba olemasolevat lõiget kaldu keerata. Selleks teeme lõikepinna aktiivseks ning hoiame vasakut hiireklahvi lõikepinnal, nagu enne edasi-tagasi liigutamiseks, kuid lisaks hoiame all ka Ctrl või Command klahvi ning kui liigutada hiirt vasakule-paremale, siis hakatakse lõiget pöörama. Viimasena vaataks ka lõigete kustutamist. Kõige lihtsam viis seda teha on vajutada paremal ülanurgas asuvale X-märgiga ikoonile, mis asub plussmärgiga lõike loomise ikooni kõrval. See kustutab ära kõik lõike tasapinnad. Siinkohal rõhk sellele, et kustutab täielikult, mitte lihtsalt ei peida. Kokkuvõtteks tahan öelda, et kõige kiirem ja lihtsam viis lõikeid teha on eelpool mainitud Section Box meetodiga, sest see tekitab kohe kõik lõikepinnad ümber mudeli ning saab kiiresti soovitud asukohta vaadelda. Eriti mugavaks muudab see plaanivaadete tegemise, sest kõikidel õigesti modelleeritud katustel on kalded ning kui kasutada tavapärast ühe lõike meetodit, siis lõige tekitatakse valitud elemendi pinnaga paralleelselt ning lõige tekib mingi nurga all, nagu juba korra enne näitasin, ning ka siin vaates näha on. Alternatiivina peaks tegema vertikaallõike, siis selle ära peitma ning võtma mingi alumise korruse tasapinna ning tekitama sinna uuesti lõike, aga Section Boxiga töötades on see sisuliselt juba ühe klõpsuga saavutatav. Eelnevalt mainitud klahvi kombinatsioone saab meenutada ka BIM-Collab Zoom kiirklahvide juhendist, mille link on käesoleva video kirjelduses välja toodud. Loodan, et see lühivideo oli kasulik ning siinkohal minu poolt kõik. Järgmise korrani!